Dawqdaq sanqbof, Dawqdaq sanqbof deuvma 12. Tsawrmuiq tsawrdoer beugar-eu. Maeqdawq tsovdawq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, siqnya-eu tsawrganr-anr gaq-eu mae. Aerkhawf, maeqpar-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq-aq, yawlaf dawrga mae. Tsawrmuiq-aq, Ya'we Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq tov-eu tsawrhaq-anr-aq, aqyawf darnaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawcawv jeq-anr ghoe-awr nae maq lavzif nya-a. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-euq duqcir-anr maq lavjiv nya-a. Bymr-anr nya-eu zaqmiqzaq-aq, khaqdzerzaq-euq shuir uqkhov pyeuf-eu mae. Aerkhawf, daq garlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu zaqmiqzaq-aq, khaqdzerzaq-euq shaqyoeq-eu lafkhoer anr-eu yawbuf-anr dur-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq nuinoeq-aq, yawtsaq mae. Aerkhawf, tsawrcawv nae bif-eu maeqbawq-aq, jaqmyawf maershuir mae. Tsawrcawv deuq-euq dawq-aq, dzurzaf-awr aqcawq-euq shiq lavdov-eu mae. Aerkhawf, dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, aqyawfmaf-anr bibuq ir-eu mae. Tsawrcawv deuq-aq, byav ir-awr byov ir jir-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq nymr-aq, zifdan ni javnya taef-a. Tsawrhaqzaq-aq, yawqha zaqsiq tsawrganr anr-eu navni yabi ciqpoeq taef-a. Aerkhawf, nuima bir yawf-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, hawdoer-eu gar yadaq taef-a. Myavpyawq narmaer maqjav-eu khawf, kuirlaf jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-aq, yawqhar yawqha taqhuiq-eu garnae hawq dzaq-eu maqjav-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq jeqzaq-euq daefzir-anr noeqkeuv-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, coeqler deuqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq mirtsaq-anr mrdzaq-eu tsawrhaq-aq, tiqdaev dzaq-eu jeq jav taef-a. Aerkhawf, gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr cantae-eu tsawrhaq-aq, ghovshaw nya-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq mae. Tsawrcawv-aq, tsawrdoer deuq nae mrza laf-eu jeq-anr maerjuir juir-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq duqcir-aq, arsiq bisiq le-eu mae. Tsawrdoer-aq, yawqha-euq maeqluq-eu yawbanq yawlaeq-eu lanrju-anr pafler-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, gardzaq garkawv-anr nae yadzeur ir taef-a. Tsawrhaqzaq yawqha-euq khaqmae-euq arsiq-euq baqdanae yawmuiq jeq yadzaq daef-awr, yawqha-euq aqlaf nae mr-euq jeq yawqha jawr-eu gar ghofkhof lar taef-a. Aqdzawq argan deuq-aq, yawqha-euq hawkhaeq-anr nae yawqha-euq garma tsaqma laer taef-aer noeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq maeqbawq bif-eu gar narhaq-eu mae. Aqdzawq argan-euq nuipaer-aq, tiqpov taef-aer siqlar-eu mae. Aerkhawf, noeqdanr doe-eu tsawrhaq-aq, daqga paq-aer ghae-eu jeq-anr daeqkaq-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu tsawrhaq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq dzawr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq-aq, jaqmyawf maershuir shuir-eu mae. Tiqghaq nav micaer tsawv-eu lof-aer dawqdoer ngaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu tiq ghaq-euq maeqlar-aq, bi taqler-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer ngaeq-eu maeqluq-aq, li-eu maqbaw ni zif-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu maeqlar-aq, tiqkhaeq gmq-eu taefmae. Yawdoer jeq tov-eu tsawrhaq-euq nuima-euq lafkhoer jaqmyawf maershuir anr-eu mae. Aerkhawf, tsaqler dzoerler ni maeqbawq bif-eu tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr-aq, ardzaeq-aer doer-eu gardzaq garkawv maqkeuv le-ar. Aerkhawf, tsawrcawv-aq, yawdoer jeq tiqbyan ni yamawr taef-a. Ya'we Miqyaer, jaqmyawf myawf-eu maeqluq-anr nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, sarjax zif-eu lafkhoer mr-eu deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Noeqdanr doe-eu tsawrhaq siqnya-eu tsawrganr zaftaq nya-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan-euq nuima-aq, yawdzawq yawgan jeq gurdov lef-eu mae. Yawbymr tsawrhaq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq-aq, aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Tsawrhaq-euq nuima-euq lafkhoer khanqlanr-eu jeq, yawqha-anr ghawqshaq-aer bighae lar-eu mae. Aerkhawf, dawqmuiq-aq, laqkhaq bi caer lar-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq cawq yawmuiq-aer yanryanr-aer tser-eu tsaq mae. Maqngeur nar, tsawrcawv deuq aqyawfmaf-anr garma sheuqbanq nya-eu mae. Nymrgawq yawdoer tsawrhaq-aq, yawqha nae taemi-euq shaqjir maqba dzaq nanr-a. Yawbymr bymr-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq gharduq poeq-eu myawqganq pyeuf-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq-euq garma-anr daef-eu jeq jav-awr, cankawv heukanr-euq lafkhoer shir-eu jeq maqjav-a.